في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال: hendaklah engkau banyak-banyak meminta ampun, kesihatan dan keselamatan dalam agama, di dunia dan di akhirat. Terimalah semuanya itu dan perhitungkanlah. Janganlah engkau memberi pilihan terhadap Allah, dan jangan pula engkau membesarkan diri, kerana hal itu akan mendatangkan kebinasaan kepadamu. Janganlah kamu menyombongkan diri terhadap Allah dan makhluknya dengan kemudahan, kekuatan dan hartamu, kerana semuanya itu akan merupakan penyiksaan bagi dirimu. Sementara Allah akan menyiksamu sebagaimana siksaan yang diberikannya kepada orang-orang terdahulu. Dan sesungguhnya siksaan Allah itu amat pedih dan menyakitkan sekali. Celakalah kamu, lidahmu mengatakan bahawa engkau Muslim, tunduk dan patuh kepada Allah, sementara hatimu tidak demikian. Engkau mengatakan bahawa engkau seorang Muslim, tetapi tindakanmu bukan tindakan seorang Muslim. Engkau hanya Muslim ketika dalam keramaian, tetapi bukan dalam kesunyian. Ketahuilah, jika engkau melakukan salat, puasa dan melakukan semua perbuatan yang baik, tetapi tidak melakukannya semata-mata kerana Allah, maka engkau adalah seorang munafik, jauh daripada nikmat Allah. Bertaubatlah engkau sekarang juga kepada Allah. Bertaubatlah engkau dari segala perbuatan, ucapan dan semua tujuan keagamaanmu. Jadilah engkau sebagai suatu kaum di mana amal dan kebajikan yang mereka kerjakan bukan untuk memperolehi penghargaan manusia, tetapi semata-mata kerana Allah. Orang yang berbahagia adalah orang yang yakin, bertauhid, ikhlas dan bersabar atas semua cobaan dan dugaan Allah, yang bersyukur atas semua nikmat dan kemurahannya. Mereka sentiasa mengingat Allah dengan lidahnya, dengan hatinya, dan kemudian dengan batinnya. Apabila mereka menerima penghinaan daripada manusia, mereka terima dengan wajah yang tenang dan bibir yang tersenyum. Di sisi mereka, raja dan maharaja di dunia ini adalah orang-orang yang terasing. Sementara manusia dan semua penduduk bumi ini, menurut pandangan mereka, adalah mayat. Orang-orang mati, lemah dan sakit-sakitan. Keinginan mereka kepada syurga seakan-akan mampu menghancurkan perhatian mereka kepada semua makhluk.
sementara neraka di tangan mereka seakan-akan padam. Tidak di langit, tidak di bumi, dan tidak pula di antara keduanya. Disatukannya arah mereka, sehingga mereka menjadi satu tujuan. Mereka bersama dengan dunia dan segala isinya, sehingga mereka terwujud bersama akhirat dan segala isinya. Lantas mereka bersujud kepada Tuhan dunia dan akhirat. Mereka bertemu dengannya dan orang-orang yang mencintainya. Mereka berjalan bersamanya dengan hati mereka, sehingga mereka pun mampu mencapainya, mendapatkan pertolongan sebelum mereka sendiri menemukan jalan untuk memperolehi pertolongan. Mereka membuka pintu, yakni hijab, yang ada di antara mereka dengan dia. Maka dia mengingat mereka. Selama mereka mengingatnya, maka pakaian yang mereka pakai seakan-akan menimbulkan ingatan kepadanya. Mereka akan hilang, yakni fana, bersama selain Allah, dan akan wujud bersamanya. Dengarkan firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fadhkuruni adzkurkum washkuruli wala takfurun. Maksudnya, maka ingatlah kamu akan aku, nescaya aku pula akan mengingatimu, akan mengingatmu. Bersyukurlah kamu kepadaku dan janganlah kamu menjadi orang yang kafir. Al-Baqarah ayat 152. Maka tetaplah kamu dengan mengingati nikmat Allah, kerana mengharapkan ingatan Allah kepadamu. Dengarlah sebahagian kalam ilahi yang berbunyi, Ana jalisu man dzakarani. Maksudnya, aku adalah teman duduk orang-orang yang mengingatiku. Alhamdulillah, kita panjatkan setinggi-tinggi syukur pada Allah SWT, di mana dengan limpah rahmat Allah, sekali lagi pada malam yang berbahagia ini kita berhimpun untuk meneruskan majlis ilmu khusus kerohanian, berdasarkan kepada kitab-kitab Fathur Rabbani ala Faidur Rahmani, dengan terjemahannya menjadi kekasih Allah Subhanahu wa taala daripada Maulana Mursyid Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah taala. Mudah-mudahan perhimpunan kita ini mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala, dan sekaligus Allah Subhanahu wa taala melimpahkan kepada kita ilmu, pengetahuan sesuai dengan pencarian kita, sesuai dengan pencarian kita, yaitu untuk pertama-tamanya ilmu sendiri, yang keduanya untuk sedar diri kita, menyedarkan diri kita, yang ketiganya untuk Allah Subhanahu wa taala menerima diri kita, dan selanjutnya sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan kita khitabkan itu merupakan pencarian kita, ya. Mudah-mudahan dengan penuh sedar, pencarian ini menunjukkan kita sedang berjalan kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Alhamdulillah. Dan terakhir kita membincangkan awal majlis ketiga daripada kitab kita, yaitu tuntunan bimbingan mursyid kita supaya kita jangan terlalu banyak berangan-angan dalam hidup. Kerana angan-angan, ya, angan-angan bukanlah cita-cita. Artinya angan-angan akan berlalu begitu sahaja dan mengambil masa kita yang banyak. Isunya adalah angan-angan ini akan berlalu begitu saja dan mengambil masa kita yang banyak. Jadi masa kita yang banyak sepatutnya dihubungkan dengan Allah Subhanahu wa taala, bukan dihubungkan dengan berangan-angan. Nah, itu jelas, ya. Nah, sampai-sampai musannif membincangkan dengan kita pada paragraf pertama dan kedua dengan katanya antara lain ialah apapun yang berlaku kepada kita adalah permintaan kita. Apapun yang berlaku kepada kita adalah kemahuan kita. Sama ada buruk ataupun baik, sama ada manfaat ataupun mudarat, secara sedar ataupun kita tidak sedar.
Nah, contohnya kita dah bagi sudah. Kita dah bagi kemarin. Kita dah bagi pada hari itu. Contohnya, Allah Subhanahu Wa Taala cuma mengizinkan kita pakai Honda Cup 70 lampu bulat, gear depan 1, gear belakang 3. Betul ke? Tengok adik, Honda 70, depan 1, belakang 2. Adik tak boleh naik betul-betul nah. Kami boleh naik. Allah mengizinkan kita itu. Nah, kemudian kita menginginkan yang lebih baik, yang lebih bagus, yang lebih elok, yang lebih itu, lebih ini, kita menginginkan begitu. Ya. Dan kemudian kita memohon, kita meminta langsung maupun tidak langsung supaya kita dapat yang kita rasakan baik itu. Waisuku namanya. Okey? Okey. Dan orang yang terlibat itu namanya Mizi. Dia pun berdoa, ya Allah bagilah aku waisuku, ya Allah bagilah aku waisuku, ya Allah bagilah aku waisuku. Waisuku ni nama motor nah. Ni kita abang kat makcik-makcik, kakak-kakak takut tak tahu. Okey. 3 bulan kemudian Allah mengizinkan kepada Mizi pakai dapat waisuku. Dia pun dapat waisuku. Ketika dia dapat waisuku, dia mula rasa hebat, dia mula rasa bangga, dia mula rasa sombong. Dia pun wili-wili saja di traffic light. Masa 70, Honda Cup 70, gear depan 1, belakang 2, dia tidak pernah wili. Dia naik motor pun dalam keadaan yang selamat, elok, beradab, bersopan gitu. Tiba-tiba dia dapat waisuku, dia wili di traffic light. Wili tahu wili? Angkat tayar tu. Tu wili. Malam kali pertama dia wili, dia berjaya. Tambah sombong dia. Kali kedua dia wili lagi. Kali pertama dia wili 1 kilometer, dia berjaya. Kali kedua dia wili 2 kilometer, dia berjaya lagi, tambah lagi sombong dia. Ini Mizi. Kali ketiga dia wili-wili tak sampai 1 kilometer, selisih dengan trailer, dia pun masuk bawah trailer, meletuplah. Apa yang meletup? Motornya meletup kerana dilenyet oleh trailer, dan dia nyaris-nyaris. Dia nyaris-nyaris kerana terhumban jauh daripada trailer, kan? Nyaris-nyaris dia diheret oleh trailer itu, berarti nyaris-nyaris dia mati. Nah, apa yang berlaku kepada Mizi sebenarnya permintaannya sendiri. Fahamkah? Fahamkah? Itu yang kita belajar pada paragraf kedua terakhir. Terakhir kita belajar adalah tentang itu. Betul kan? Nah, rasional. Cari rasionalnya. Cuba kita cari rasionalnya. Apa rasionalnya? Perkara yang dikemukakan, dibentangkan oleh Maulana Mursyid kita, Syekh Abdul Qadir Jalani rahimahullah ta'ala. Okey? Nah, kita lihat rasionalnya adalah apa yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala sudah berikan kepada kita, sudah terbaik untuk kita. Tetapi kita melalaikan yang terbaik itu. Kita mahu yang lebih baik pada andaian kita, tetapi tidak baik pada sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nah, itu contohnya. Boleh fahamkah? Bangkai boleh fahamkah? Nah, begitu. Jelaskah? Jadi sebab itu, kebaikan. Apakah yang dimaksudkan dengan kebaikan antara kita dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala? Kata musannif, kebaikan itu ialah kita mensyukuri apa yang ada. Betul kan? Mensyukuri apa yang ada sebaik-baiknya. Nah, begitu. Jadi, contoh Mizi tadi, dia cuma pakai Honda Cup 70, lampunya bulat mangkil, gear 1 depan, 2 belakang. Lama itu. Nah, sepatutnya Mizi mensyukuri apa yang dia ada itu dulu. Begitu kan? Nah, kemudian nanti baru dia minta kepada Allah SWT apabila menjadi keperluannya. Kita katakan begitu. Jadi dia mau pergi jauh, kerjanya dari rumahnya itu di apa tempat kau Mizi? Dari Keningau itu mau ke KK. Jadi kalau Honda 70 itu makan 3 jam baru sampai. Jadi kalau Waisuku itu 1 jam misalnya. Jadi keperluannya Waisuku itu. Nah, ketika itu baru kau mohon kepada Allah berserta dengan mohon perlindungannya. Nah, begitu kan? Mohon kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala berserta dengan mohon perlindungannya. Dalam arti kata yang lain, nah, kau mohon kepada Allah, mohon perlindungan Allah SWT serta dengan menyertakan
iman, Islam dan ihsan dalam seluruh perbuatanmu. Begitu kan? Nah itu. Fahamkah? Jelaskah? Nah, itu kita bincang kemarin. Mudah-mudahan menjadi menjadi buah fikir kita. Supaya kita sampai kepada message, hakikat message itu, ya, memahami message itu. Ya, dan pada dasarnya apa yang kita sebutkan itu tidak salah. Sememangnya Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepada kita apa-apa yang sesuai dengan kita, ya, apa-apa yang sesuai dengan keperluan kita. Ya, yang menjadi masalah kepada kita adalah berlebih-lebih dalam apa yang menjadi keperluan kita. Nah, itu yang salah. Mudah-mudahan Allah mengampunkan kita. Baik. Nah, kita sambung. Hendaklah engkau banyak-banyak meminta ampun. Jadi dalam banyak-banyak permintaan kita kepada Allah SWT, sebenarnya kita perlu minta ampun. Bukan minta wai suku. Bukan minta bini cantik. Bukan minta macam-macam minta kan. Nah, itu mizi ya. Nah, sebenarnya kita perlu banyak meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Nah, dalam keadaan sedar diri, ya, dalam keadaan sedar diri, lazimnya kita akan merasakan, kita akan melihat dan merasakan betapa banyaknya kesalahan-kesalahan kita. Fahamkah? Ya. Dalam keadaan kita sedar diri kita, lazimnya kita akan melihat betapa banyaknya kesalahan-kesalahan kita. Nah, mungkin satu sisi yang paling rendah, ya, melihat banyaknya kesalahan-kesalahan. Sisi tinggi melihat banyaknya dosa kita. Gitu kan? Sekurang-kurangnya kita melihat kepada kesalahan-kesalahan kita. Sekurang-kurangnya kita nampak kesalahan-kesalahan kita. Gitu kan Bang Akil? Nah, waktu kita umur akil balik 15 tahun, apa kesalahan kita? Mula-mula kita curi buah mangga orang. Lepas itu kita begini, kita begitu, kita begini. Nah, umur kita 18, 17, 18 tahun. Nah, kita mula mencuri juga, mencuri hati anak dara orang. Ya kan? Nah, mula menaburkan janji, mau menikahlah, mau begitulah, mau beginilah. Ya kan? Kemudian kau lari bangkil. Ya kan? Nah, terkontang-kanting anak dara orang itu. Nah, selanjutnya apa lagi yang kau buat? Ya kan? Nah, kau pun mula berada di KK, kota besar KK itu. Kau pun mula berjinak-jinak dengan panggung wayang. Ya kan? Ha? Apa? Kampung air. Aku tidak tahu itu kan. Nah, kau berjinak-jinak saja di sana. Kan? Lepas itu kau mula menarik-narik malam. Malam ini kau menarik Nora. Malam besok kau menarik siapa lagi? Malam lusa kau menarik orang ini. Nah, kau kerja menarik saja anak dara orang. Contoh nah, gitu kan? Nah, tiba-tiba pada usia 25 tahun kau tersedar diri, bah. Allah ya Allah. Nah, ketika kau sedar diri itu ada dua keadaan. Yang pertama, kita sedar diri kesalahan-kesalahan kita. Nah, itu yang pertama. Betul kan? Nah, lagi sedikit tinggi, nah kita sedar diri tentang dosa-dosa kita. Jelas? Nah, ketika kita sedar diri itu, apa yang perlu kita buat? Taubat. Taubat artinya minta ampun, gitu kan? Nah, itu disebut oleh musannif. Hendaklah engkau banyak-banyak meminta ampun. Kenapa? Nah, kerana kita bersalah. Kerana kita berdosa. Nah, begitu. Fahamkah? Fahamkah Bangkil? Nah, kau bersalah ke tidak Bangkil? Nah, memang salah. Nah, kau sendiri tahu bahkan. Nah, itu bagian daripada sedar diri. Nah, berarti Bangkil sedar dirinya memang banyak salah. Nah, justru banyak salah itu nantinya banyak apa? Banyak dosa apa dulu? Ya kan? Banyak bersalah itu artinya banyak dosa. Nah, kerana banyaknya dosa kita, apa jalan untuk menghapuskan, membebaskan kita daripada dosa, melainkan kita minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Nah, seiring sudah zikir nafsinya.
Kau minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala sehari semalam. Kau paksakan diri 500 kali. Nah, itu sekurang-kurangnya. Ya kan? Nah, nanti sudah lazim dengan kita ribu-ribu kali pun boleh kan? Nah, paksakan kepada diri kita. Fahamkah? Okey. Nah, itu bagi orang yang sedar ya. Nah, banyak lagi orang yang tidak sedar. Tidak sedar kesalahan-kesalahan, tidak sedar dosa-dosa, nah kan? Nah, kemudian menyebabkan terlibat terus dengan perkara-perkara yang menjadi salah dan menjadi dosa. Nah, ini berbahaya. Faham tak? Nah, kenapa berbahaya? Kerana mati itu tidak pernah kita tahu waktunya, tarikhnya, masanya, gitu kan? Nah, bayangkan kita mati dalam keadaan kita penuh dengan dosa, penuh dengan kesalahan. Bayangkan saja, gitu kan? Kita pulang kepada Allah Subhanahu wa taala yang namanya mati dengan penuh kesalahan-kesalahan dan penuh dosa. Allah, ya Allah. Faham betul? Nah, justru itulah. Hendaklah engkau, kita semua, banyak-banyak meminta ampun. Ya, banyak-banyak minta ampun. Mau banyak macam mana? Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Nah, macam mana mau banyak? Ha? Ya, istighfar belum sampai 10 kali pejam mata lena sudah. Ha? Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Habis. Justru itulah datangnya kaedah tariqat. Ya. Datangnya metod tariqat. Boleh tidak mengaitkan kamu orang dengan tariqat. Boleh tidak mengaitkan kita semua dengan tariqat. Boleh mengaitkan kita dengan keperluan. Ya. Bukan tarikat itu, tapi zikir dan meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala itu adalah satu keperluan. Kenapa? Karena kita orang yang bersalah, karena kita orang yang berdosa. Ya. Dan ambillah sedar diri itu sebagai kuncinya. Yang mudah-mudahan minta ampun kita. Ya. Mudah-mudahan minta ampun kita sebagai minta ampun yang paling ikhlas di sisi Allah Subhanahu wa taala atas kesedaran diri kita itu. Nah, ada orang minta ampun juga kan, tapi tidak sedar diri. Kan, selalunya berlaku di mana? Berlaku di rumah kenduri, tahlil. Nah, yang jadi khalifahnya astaghfirullahalazim, dia pun astagfirullah. Astaghfirullahalazim, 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 astaghfirullah. Kan, dalam hatinya, kenapa lambat sangat ni? Cepat mau makan ni, nah misalnya, kan? Dan yang beristighfar itu tidak pernah memikirkan urusannya dengan Allah SWT pun boleh jadi juga kan? Nah, dia beristighfar kerana khalifah itu beristighfar, kerana tahlil. Nah, jika tidak, dia tidak beristighfar pun. Itu kan? Nah, ini sebagai apa? Sebagai tanda, petanda ketidaksedaran diri. Ya. Dalam urusan dengan Allah, dalam urusan dengan agama, dalam urusan dengan diri sendiri. Ya, okey. Hendaklah engkau banyak-banyak minta ampun. Nah, selesai sudah kita syarahkan. Yang kedua, kesihatan. Nah, minta sihat untuk taat dan patuh kepada Allah. Minta sihat untuk melakukan ibadah-ibadah yang terbaik. Nah, jangan ketika sihat, ketika tidak sihat kau buat ibadah yang baik. Ketika sihat, nah kau lambung buat maksiat saja. Ha? Ketika tidak sihat, kau astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Jika Allah kasih ku sihat, ku mau buat itu, ku mau buat ini. Nah, setelah sihat, nah kau menarik semula. Ini malam Nora. Esok malam. Nah, aku tidak tahu nama-nama ni. Ha? Apa namanya, Mizi? Ha? Ini malam Nora. Esok malam apa? Siapa? Ha? Mira Idora. Lusa? Nurul. Nah, pandai saja kau atur nama Mizi. Kau macam biasa saja. Ha? Ha? Nah, bangkil itu yang tidak biasa. Aku tahu dia tidak biasa. Yang sebab itu dia nama pun tidak tahu mau menyebut. Ha? Itu kelebihan bangkil, tahukah?
Nah, minta kepada Allah SWT termasuk hal yang wajar kita minta adalah kesihatan. Dengan maksud meminta kesihatan supaya kita boleh taat dan patuh kepada Allah SWT. Nah, begitu. Ya. Meskipun nanti Allah SWT menganugerahkan kesihatan, takut juga dengan kesihatan yang bagus itu kita lalai terhadap Allah SWT. Takut kesihatan yang baik itu, nah kita lalai kepada Allah SWT. Kenapa? Karena kebanyakan manusia begitu kan. Lalainya ketika dia sihat, ketika dia banyak duit, ketika rezekinya melimpah ruah, lalai dia. Nah, ketika dia susah, ketika dia sakit, nah dia kembali bersimpuh di depan Allah SWT. Nah, itu sebahagian daripada bentuk kelalaian yang berlaku ke atas kita, hamba-hambanya. Begitu kan? Okey. Lagi apa? Keselamatan. Nah, minta apa? Keselamatan. Ya, minta keselamatan. Keselamatan dari apa? Nah, katanya dalam agama. Minta keselamatan dalam agama, dalam beragama. Agama itu perlu perlu dilaksanakan, begitu kan? Perlu dibuat, perlu diamalkan, perlu ditegakkan. Nah, kita guna pakai perkataan sebagai kata kerja, ya, beragama. Jadi kita mohon kepada Allah, kita minta kepada Allah SWT keselamatan dalam beragama. Nah, maksudnya keselamatan dalam beriman, keselamatan dalam berislam, keselamatan dalam berihsan. Nah, minta kepada Allah begitu. Ya. Nah, keselamatan dalam beriman. Nah, mudah-mudahan iman kita terpelihara, terjaga, ya, tidak akan ada kemasukan syirik, kemasukan nifak, kemasukan fasik di dalamnya. Nah, mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, dalam hal iman. Adapun dalam hal iman itu pun kita mungkin kita campur aduk saja, ya kan? Dalam hal iman kita campur aduk dengan syirik. Kita campur aduk dengan nifak, kita campur aduk dengan fasik. Nah, mungkin begitu. Dalam hal Islam, nah pun kita mungkin mencampur adukkan juga. Ya, kita campur adukkan dengan syirik, kita campur adukkan dengan nifak, kita campur adukkan dengan fasik. Nah, demikian juga dalam hal ihsan. Nah, mungkin saja kita campur aduk semuanya. Kenapa? Karena mungkin kita jahil ilmunya. Gitu kan? Karena mungkin kita tidak tahu, kita jahil dan sebagainya. Nah, itu jahil atau tidak jahil itu tetap kesalahan. Kejahilan itu sendiri adalah kesalahan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi kita bercakap tentang perkara yang kita perlu minta. Nah, sampai kepada keselamatan dalam agama. Moga selamatlah agama bagi diri kita. Moga selamatlah agama itu apa? Agama itu iman, Islam dan ihsan. Nah, moga selamatlah iman bagi diri kita. Moga selamatlah Islam dalam diri kita. Moga selamatlah ihsan dalam diri kita. Nah, apabila ketiga-tiganya selamat, berarti selamatlah agama pada diri kita. Begitu. Ya, nah kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena kita tidak punya daya dan upaya apapun melainkan dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala yang Maha Agung. Ya? Okey. Katanya permintaan kita tadi, ya, termasuk permintaan kita tadi, minta ampun, minta kesihatan, minta keselamatan dalam agama di dunia dan di akhirat. Nah, ini satu hal yang menjadi sunnah yang mungkin tidak sedar kita, ya. Nabi SAW dalam doanya antara lain adalah, ya Allah, ampunkanlah aku di dunia dan di akhirat. Ya. Nanti kita minta pada Allah SWT begitu. Ya Allah, ampunkanlah aku di dunia dan di akhirat. Ya Allah, bersihkanlah aku daripada dosa, ya, apapun yang ku sedar, yang ku tidak sedar, yang ku tahu, yang ku tidak tahu, yang ku sengaja, yang ku tidak sengaja, di dunia dan di akhirat. Nah, itu sebahagian daripada sunnah qauli, ya, sebahagian daripada sunnah perkataan, khususnya terkait dengan doa. Ya, berdoa begitu. Faham kah? Faham, Bangkil? Nah, kau dosa banyak kan, Bangkil, kan? Nah, begitu cara minta ampun pada Allah SWT.
Ha? Okey. Nah, bangkil bagus bah, dia sedar saja. Terimalah semuanya itu, katanya. Terimalah semuanya itu. Nah, terima apa? Semuanya itu. Terimalah semuanya itu dan perhitungkanlah. Maksudnya terimalah pemberian Allah Subhanahu wa taala terkait dengan paragraf yang kita sebutkan tadi. Ya. Belajar menerima. Dalam arti kata yang mudah, ya. Belajar menerima. Nah, Mizi belajar menerima. Kau Allah Subhanahu wa taala izinkan pakai Honda 70 lampu bulat, gear depan 1, belakang 2. Ya kan? Nah, terimalah. Ya, belajar menerimanya dan belajar redha. Fahamkah? Nah, begitu. Nah, kemudian bila menjadi keperluan baru kita mohon lagi kepada Allah Subhanahu wa taala beserta memohon perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan wahai suku yang kumohon padamu ya Allah ini tidak mendatangkan kemudaratan kepada imanku, Islamku dan ihsanku. Tidak mendatangkan kemudaratan pada agamaku, misalnya begitu. Fahamkah? Nah. Jadi terimalah semuanya. Terimalah. Berarti belajarlah menerima dan redha apa yang kita ada. Nah, itu dulu. Kemudian limpahkanlah dengan kesyukuran. Nah, itu Walid sebutkan tadi, ya. Dan perhitungkanlah, kemudian perhitungkan dalam arti kata yang lain disebut hisab. Ya, hisab. Nah, hisab itu diterjemahkan dengan makna kira-kira, gitu kan? Kira-kira. Nah, jadi bahasa Melayu kemudiannya meminjam bahasa Arab bilang muhasabah, ya kan? Muhasabah. Jadi boleh saja perhitungkanlah ai muhasabah. Nah, jadi kita belajar menerima, ya, menerima apa yang ada. Nah, kemudian kita muhasabah dulu. Ya. Perhitungkanlah ai muhasabah. Nah, apabila kita muhasabah, nah, baru nantinya di sana menzahirkan syukur kepada Allah SWT. Syukur, alhamdulillah. Aku ada motor Honda 70 ini, ya. Boleh ku pergi masjid, boleh ku pergi mengaji, ya. Aku tidak melakukan kesalahan-kesalahan, syukur pada Allah SWT. Baru datang itu, fahamkah? Nah, selepas muhasabahnya baru datang itu. Fahamkah? Nah, itu boleh contohkan motor saja. Nanti kamu orang di rumah kamu orang macam mana? Nah, rumah kamu orang ada sudah langsir. Apa panggil? Ha? Langsir. Langsir ini. Warnanya cuma pudar kerana kena panas kan? Nah, syukur dulu bah. Alhamdulillah, ini pun memadai sudah. Ya kan? Nah, muhasabah, ya Allah. Ya, kalau aku minta kepada suamiku langsir yang baru, nanti dia pun tidak ada duit, susah dia, kesian dia kan? Nah, begitu begini. Jadi syukur saja apa yang ada. Nah, tiba-tiba balik pulang suamimu, yang langsir kita mau tukar kah? Nah, tidak perlu bang, yang ini boleh lagi. Syukur saja ini pun, alhamdulillah. Nah, sejuk saja hati dia. Ha? Begitu bah. Kau mau isteri begitu kan, Mizi? Nah, bukan kau seorang bah, Walid pun mau isteri begitu. Nah, jika ada, aku mau saja. Nah, jika ada. Ya, nah, begitu bah. Alhamdulillah, memadai apa yang ada. Kan? Syukur saja dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu. Nah, syukur itu datang dari muhasabahmu terhadap apa yang kau ada. Begitu kan? Nah, syukur datang dari muhasabah kita terhadap apa yang kita ada. Nah, itu. Ya, logiknya, rasionalnya, kesyukuran itu tidak akan zahir, Pak, melainkan dengan apa yang kita ada. Yang kita tidak ada bukan kita syukur, kita minta-minta, betul kan? Nah, itu rasionalnya. Jadi untuk menzahirkan syukurmu, nah, kau perlu muhasabah atas apa yang kau ada. Begitu, paham tak? Nah, apa yang kau ada, kau pandang macam tidak ada. Nah, kemudian macam mana mau datang syukur? Jelaskah? Apa yang kau ada, kau merasakan seperti tidak ada. Apa yang kau ada, kau merasakan seperti tidak cukup. Apa yang kau ada, kau merasakan seperti tidak memadai. Apa yang kau ada, kau merasakan seperti tidak kena. Apa yang kau ada, kau merasakan seperti tidak sesuai dan sebagainya.
Nah, di sana macam mana mau datang syukur? Faham tak? Nah. Jadi apa yang datang? Yang datang adalah rasa tidak pernah puas hati. Nah, itu yang datang. Langsir itu baru berapa hari saja, tidak puas hati lagi dia. Kenapa? Nampak di Jekyll sana iklan. Jualan gudang meletup. 80% diskaun. Nah, dia lihat itu timbul saja dalam akalnya. Nampak saja, oh 80% meletup itu ini. Nah, dia maukan, tidak pernah habis. Ya kan? Nah, terkait nantinya dengan nafsu badaniyah. Mau memuaskan diri saja. Padahal tidak pernah ada kepuasan. Betul kan? Faham kan? Nah, jadi balik kepada teks kita, terimalah semuanya. Belajarlah terima. Memadai. Ya, belajar menerima dan memadai. Nah, begitu. Kemudian, muhasabah. Nah, lepas muhasabah itulah nantinya menghasilkan syukurmu kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu kan? Syukur. Muhasabah mizi, muhasabah anjung, muhasabah baqil, muhasabah jul, muhasabah rantau, muhasabah semua kamu orang perempuan-perempuan, ya, keberadaan kita, apa yang kita ada. Nah, muhasabah itu. Nah, baru datang syukur, Pak. Syukur alhamdulillah duduk di pondok ini, Pak. Kalau kami di RTMS itu hari makan sayur. Apa bangkil kau kasih tahu itu hari sayur berperisa garam kau bilang. Ya kan? Nah. Hari-hari sayur perisa garam. Ya. Jadi untung-untung ada toke ikan bilis macam rantau, nah dia bawa ikan bilis, jadi sayur berperisa ikan bilis. Menyenjul toke ikan bilis, toke bagang dia, berarti dia pulang ke RTMS bawa, kau bawa apa Jul? Ikan bilis juga ha? Sotong kering. Nah, sayur berperisa sotong kering. Nah, jika tidak ada itu semua, jadi sayur berperisa ikan bilis. Nah, begitu kan? Nah, itu contoh aku tahu bahwa kau makan gajah hari-hari di RTMS tu. Nah, kau yang makan gajah, tapi tidak gemuk-gemuk. Bangkil makan sayur perisa garam saja dia kasih tahu aku. Nah, jadi paham ya? Nah, muhasabah apa yang kita ada, kemudian mencetuskan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, syukur itu maknanya apa? Nah, aku tanya-tanya saja supaya kamu orang sentiasa ingat. Karena kita belajar, gitu kan? Nah, yang tidak belajar dia tidak akan tahu bahwa syukur itu maknanya apa. Dia paham syukur itu adalah syukur. Apa? Syukur. Apa? Syukur. Nah, lagi kau tanya, syukur, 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 ya Allah. Itu dijawabnya kepada kau. Nah, syukur itu maknanya apa? Fas kau. Mau jadi menantu kami, Pak. Mengembalikan hak-hak Allah Subhanahu wa taala dengan rasa terima kasih. Nah, mengembalikan hak-hak Allah itu apa? Mai Zek. Dosa duduk kita lama-lama makruh. Mai duduk ni. Dalam ni bidadari penuh. Mai. Mengembalikan hak-hak Allah Subhanahu wa taala itu apa? Nah, jangan kau cakap saja kau tidak faham. Nah, apakah yang dimaksudkan dengan mengembalikan hak-hak Allah Subhanahu wa taala? Nah, kau pandai cakap saja, ha? Tidak boleh jadi menantu, kau tahu kah? Nah, kena faham dulu. Apa? Kau jangan menangis, aku tanya saja. Jadi aku tengok mau menangis saja. Nah, tidak tahu. Tidak tahu. Siapa yang tahu? Kau tunjuk siapa yang tahu? Kau tidak berani tunjuk. Baru kau tahu. Nah, Sofia. Syukur ialah mengembalikan hak-hak Allah Subhanahu wa taala dengan rasa terima kasih.
Nah, apa fahammu di sana? Sofia, aku tengok dia saja. Aku tanya kau. Kau sekejap menggunakan, sekejap mengembalikan apa? Nah, begitu Bapak. Kurang-kurangnya dia tahu, Pak. Mengembalikan hak Allah kerana kita meminjam. Kerana Allah memberikan kepada kita nikmat-nikmat berupa pinjaman. Nah, dia sedar bah itu. Tahukah? Nah, matamu Allah pinjamkan. Telingamu Allah pinjamkan. Semua di tubuh badanmu merupakan pinjaman daripada Allah SWT. Dan keperluan untuk kau hidup, udara, makanan, rezeki dan sebagainya, semuanya pinjaman Allah SWT. Nah, kembalikan kepada Allah SWT dengan rasa terima kasih. Kembalikan berarti kembalikan apa yang Allah pinjamkan kepada kita dengan penuh sedar diri. Fahamkah? Nah, itu bersyukur. Jangan ada di antara muridku yang tidak tahu syukur itu apa. Sampai-sampai nyanyi lagu syukur. Ya, sampai-sampai nyanyi lagu syukur. Kerana tidak tahu dia nyanyi. Ya. Nah, kamu orang fikir semua orang tahukah makna syukur? Nah, kita buat kaji selidik. 9 soalan. 10 soalan pun tidak apa. Taubat maknanya apa? Syukur maknanya apa? Redha maknanya apa? Khauf maknanya apa? Raja. Ini sifat-sifat mukminin, sifat-sifat rohani mukminin. Nah, kita keluarkan 100 helaian, kita bagi kepada 100 responden. Nah, kita akan dapat balik jawapannya. Caca marba semuanya. Kamu orang tahu kah? Nah, kenapa? Lantaran kerana tidak tahu. Wajarkah kita orang yang belajar ini tidak tahu? Betul kan? Wajarkah seorang mukmin tidak tahu sifat-sifat yang penting, yang wajar, yang baik, yang perlu bagi seorang mukmin? Nah, jelas? Okey. Terimalah, belajarlah menerima. Nah, Walid tambah saja dengan redha. Jadi terima dengan redha, ya. Semuanya apa tadi? Apa yang kita ada. Apa yang telah dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Ya. Dan perhitungkanlah dengan muhasabah. Nah, kenapa? Kerana muhasabah itulah nantinya mendatangkan, melahirkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Janganlah engkau memberi pilihan terhadap Allah. Nah, jangan kita berburu adab, ya. Nah, Walid selit terus saja istilahnya. Jangan kita buru adab dengan Allah Subhanahu wa taala seolah-olah meletakkan pilihan kepada Allah. Nah, macam mana meletakkan pilihan? Nah, ada 2 kaedah diajar oleh para ulama. Nah, satu, kita meletakkan pilihan dengan konon-konon kita bagus, kita baik, kita solat, kita buat ibadat. Nah, kemudian kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala apa yang kita mahu. Nah, itu satu keadaan. Ya. Nah, kita sembahyang sudah, kita wirid, kita itu, kita ini, kita baik, kita merasakan kita baik, kita merasakan kita bagus, gitu kan? Nah, jadi dengan kebagusan kita itu, nah kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala yang apa? Yang hanya yang Allah Subhanahu wa taala memberikannya kepada orang-orang yang sempurna hubungan dengannya. Fahamkah begitu? Ya. Nah, sebagai contoh, nah, kau minta duduk di dalam syurga Jannatun Na'im. Ya Allah, berikanlah aku syurga Jannatun Na'im. Padahal kau adalah pendosa. Nah, aku pinjam istilah kau makil, ya. Perlu bayar royalti kah? Tidak perlu kah? Okey. Fahamkah? Nah, sepatutnya kita pendosa. Mau keluar ayat, Ya Allah, tempatkanlah aku di dalam syurga Jannatun Na'im. Kita perlu berasa malu kepada Allah Subhanahu wa taala, betul kan? Itu sebenarnya. Ini hal kerohanian, ya. Oleh bercakap spesifik kerohanian. Nah, nilainya adalah nilai kerohanian. Fahamkah? Nah, Walid seorang pendosa. Macam-macam dosa aku buat. Aku bunuh orang, aku kencing orang, macam-macam aku buat dosanya. Tiba-tiba, Ya Allah, berikanlah kepadaku Jannatun Na'im. Syurga Na'im.
Nah, wajarkah? Nah, kita sendiri paham kan? Wajarkah Fas? Nah, kau pun pendosa juga, apa? Begitu begini kau punya dosa. Nah, tiba-tiba ya Allah, berikanlah aku syurga Jannatul Naim. Wajarkah? Jadi yang wajarnya apa? Nah, kita bilang tidak wajar jadi kan? Tidak wajar kita sebagai pendosa, kemudian, ya Allah berikanlah aku syurga Jannatul Naim. Itu tidak wajar, betul kan? Setuju kah? Setuju kan? Nah, yang wajarnya apa? Nah, yang wajarnya minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu kan? Faham kah? Ya Allah ampunkanlah aku, ya Allah ampunkanlah aku. Sampai-sampai para ulama mengatakan, nah sekiranya kau penuh dengan dosa, kau sedar diri kau penuh dengan dosa, kau tidak perlu minta syurga, kau tidak perlu minta nikmat-nikmat di dalamnya. Yang kau perlu minta adalah keampunan Allah Subhanahu wa taala. Tanpa keampunan Allah Subhanahu wa taala, jangankan syurga, baunya pun tidak. Faham tak? Allah, ya Allah. Jadi itu rasionalnya munasabah kan? Nah, hal kerohanian bertitik tolak dengan munasabah juga. Faham tak? Nah, bukan hal kerohanian bertitik tolak dengan tidak munasabah. Okey. Nah, jangan kau memberi pilihan terhadap Allah. Memberi pilihan terhadap Allah ini satu keadaan buruknya adab kita. Allah Subhanahu wa taala Maha tahu, tidak perlu kita memberi dia pilihan. Ya kan? Nah, termasuklah yang kita sebutkan tadi. Nah, mau jannatun adnin. Seolah-olah macam kita ni bagus sangat, sudah bagus, sudah baik, nak minta jannatun adnin. Berarti kita memberi pilihan pada Allah SWT. Padahal Allah Maha tahu lebih dari kita sendiri keburukan-keburukan kita. Zahir dan batin, rohaniah dan jasmaniah, Allah Maha tahu. Ya kan? Nah, kita 5 tahun dulu kita punya jahat, lupa sudah. 5 tahun dulu saja. Nah, bukan 5 tahun, bah. Tahun lepas punya jahat saja kita lupa sudah. Betul kan, Mangkil kan? Kau setujukah dengan pendapatku? Sangat setuju? Oh, sangat setuju. Nah, Mangkil sangat setuju, Pak. Kau setuju kan, Mizi? Nah, kau pun lupa saja kan? Bukan tahun lepas, Pak. 2 bulan lepas kau sudah lupa kau punya jahat. Nah, sama ada kita lupa, atau kita buat-buat lupa, atau kita tidak mempedulikannya. Nah, begitu keadaannya, betul? Nah, kita tidak peduli. Jadi, tiba-tiba kita jadi bagus, mungkin sebulan, mungkin 2 bulan, ya Allah kasih ku syurga, kasih ku jannatil firdaus. Allah, dalam keadaan kita tidak sedar diri kita. Jadi di sana buruk adab kita, betul kan? Nah, kau baru baik saja dengan ayahmu. 10 tahun kau bergaduh dengan dia. Tidak pernah dia betul, kau seorang saja yang betul. Misalnya kan, kau bergaduh dengan dia, perang pagi, petang, siang, malam. Nah, dia mau menikah lagi pun kau marah-marah dia. Kan? Apa macam-macam. Tiba-tiba kau baik dengan dia 2 hari, kau tegur dia, apa khabar, begitu, begini. Nah, ayah pinjam 20,000. Kemunasabahannya, rasionalnya, ayah kau akan kasih kah? 10 tahun kau bermusuh dengan dia. Kau baru baik dengan dia 2 hari, itu pun kau telefon dia saja. Kan? Kau bukan ayahku, minta maaf kesalahanku. Bukan begitu, bukan. Ya? Kau telefon, halo, bos, apa kabar? Nah, mungkin begitu saja. Nah, apa pasal kau telefon aku? Mau pinjam 20,000 adakah? Nah, bagaimana reaksi ayahmu? Kau boleh andaikan. Nah, kalau ayahmu ku tidak tahu, tapi kalau ayahku ku tahu. Almarhum ayahku. Tahu tak? Mau apa? Mau duit? Cari sendiri. No. Itu jawabannya, ku tahu tak? Paham kah? Paham kah analogi ini? Paham kah? Nah, sepatutnya kau bagaimana dengan ayahmu? Nah, katakan kau Mizi di sana. Kau bagaimana dengan ayahmu sepatutnya? Ya, kau mau pinjam 20,000 nih. Nah, kau bagaimana? Nah, minta ampun, minta ampun dengan dia, minta maaf dengan dia, ayah. Jika aku bersalah 10 tahun tidak menegur ayah begitu begini, maafkan aku kerana aku begini. Nah, kau kasih tahu dia betul-betul, jujur, ikhlas di situ. Faham tak? Nah, kemudian 2 bulan kemudian, 3 bulan kemudian, setelah hubunganmu jadi bagus, bersih, dia redha.
Nah baru kau bilang, ayah aku sebenarnya sesak ni, perlu 20,000. Kalau ayah ada pinjamkan. Nah baru betul. Itu pun dia masih tapis kau kan. Dia tapis dulu pak, betul kah si Mizi ni? Mau kencing aku kah? Macam mana kah? Maha suci Allah Subhanahu wa taala daripada sifat-sifat hamba, gitu kan? Sifat-sifat makhluk. Nah, cuma kita perlu faham Allah Subhanahu wa taala lebih mengetahui, maha mengetahui. Nah, seluruh permainan yang ada di akalmu, yang ada di hatimu dalam ilmu Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, jangan kasih Allah Subhanahu wa taala pilihan. Itu adalah buruk adab dari sisi kita sebagai hamba. Jelaskah? Serah saja kepada Allah. Tugas kita hanya minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan katanya, dan jangan pula engkau membesarkan diri ai sombong. Nah, membesarkan diri ai sombong. Nah, itu hari ku tanya sudah, sombong itu apa? Sekarang kita jumpa istilah-istilahnya. Dan jangan pula engkau membesarkan diri. Jangan pula engkau ai terhadap Allah membesarkan diri. Jangan kita membesarkan diri terhadap Allah Subhanahu wa taala. Nah, membesarkan diri itu apa? Sombong. Apa sombongnya? Merasa kita bagus, merasa kita baik, merasa kita pandai, merasa kita bijak, merasa kita tahu, merasa kita segala-galanya kita. Segala-galanya aku. Nah, itu di antara bentuk rasa sombong kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Padahal kita apapun tiada. Itu kan? Nah, kita tahqiq sudah. Kerana yang ada pada kita semuanya pinjaman. Dan kita diberikan amanah oleh Allah Subhanahu wa taala di atas pinjamannya. Nah, Allah pinjamkan kepada kita mata, Allah pinjamkan kepada kita hati, Allah SWT pinjamkan kepada kita seluruh anggota badan zahir dan batin. Allah pinjamkan kepada kita keperluan-keperluan untuk menghidupkan kita. Nah, itu termasuk udara, termasuk makanan, air dan sebagainya. Allah pinjamkan kepada kita. Nah, jadi kau ada apa? Tahqiqnya kita ada apa? Nah, kita sendiri yang perlu menjawab itu. Allah menyaksikannya. Ya kan? Hakikatnya aku sebenarnya tidak ada apapun. Melainkan segala-galanya milikmu ya Allah. Nah, jadi kalau sudah segala-galanya milik Allah, kita mau sombong buat apa? Ya kan? Seperti kita sombong dengan majikan kita. Kita sombong dengan majikan kita buat apa? Tidak ada faedah, gitu kan? Seperti kita sombong dengan apa? Dengan tuan kita. Mau sombong dengan tuan kita buat apa? Tidak ada faedah. Nah, sama saja. Untuk apa kita sombong dengan Allah Subhanahu wa taala? Nah, lawan kesombongan itu balik kepada asasnya adalah sedar diri. Kesombongan itu terjadi kerana kita tidak sedar diri. Allah, mudah-mudahan Allah mengampunkan kita. Mungkin masa-masa yang lalu kita berada dalam keadaan tidak sedar diri yang begitu panjang. Ya kan? Walid tidak melihat kamu orang kerana kamu orang masih muda-muda semuanya. Nah, Walid yang melalui fasa yang begitu panjang sudah. Nah, penuh dengan tidak sedar diri. Nah, mungkin dalam situasi yang berbeza saja. Allah, mudah-mudahan Allah mengampunkan. Dan jangan pula engkau membesarkan diri ai sombong. Kerana hal itu ai sombong. Hal itu isim isyarah, mesti ada faktanya. Maka faktanya tadi adalah sombong. Ai sombong, ai membesarkan diri. Ya. Kerana hal itu ai sombong akan mendatangkan kebinasaan kepadamu. Sombongmu itu nantinya akan mendatangkan kebinasaan kepadamu. Kebinasaan, ai kerosakan, ai kemusnahan. Sudut apa? Sudut hubunganmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Kerana hal itu ai sombong akan mendatangkan kebinasaan, ya,
akan mendatangkan kebinasaan, kerosakan, apa saja yang kita mau mudah ya, sebut saja. Kebinasaan, kerosakan kepadamu, ai hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, tidak ada yang besar ya bagi kita, bagi orang-orang rohaniyah, bagi ahli-ahli kerohanian, bagi ahli-ahlillah ya, tidak ada yang lebih besar keburukan dalam hidup ini melainkan rusaknya hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Fahamkah? Jadi selama mana kita melihat rusak hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala itu satu perkara yang besar, maka mudah-mudahan kita selamat daripada rusaknya hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kerana banyak orang yang tidak pernah melihat rusak hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala itu satu perkara besar. Faham tak? Nah, mereka menganggap remeh saja. Seperti tidak ada apa-apa. Nah, ini yang terjadi. Nah, sebab itu jadi murtad pun masih syok saja. Maksiat pun masih syok saja. Berdosa pun rasa tidak ada apa-apa. Nah, semua ini kerana apa? Semua ini kerana sudah berada di dalam kerosakan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, mana mungkin orang yang mempunyai hubungan baik dengan Allah Subhanahu wa taala tidak merasakan apa-apa ketika dia bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala. Betul kan? Mana mungkin orang yang mempunyai hubungan yang bagus dengan Allah Subhanahu wa taala tidak merasa bersalah ketika dia melakukan kesalahan. Mana mungkin? Betul kan? Dalam hidup kita saja melakukan kesalahan sentiasa diheret dengan rasa bersalah. Betul kan? Itu dalam hidup kita saja, sesama makhluk. Nah, apalagi dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jika dia tidak merasakan apa-apa, berarti hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala sudah rusak, serusak-rusak. Allah. Takut kita ya. Nah, kita takut kita hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala rusak, kita tidak sedar. Nah, rusak hubungan nanti kita convert kepada sakit rohaniah. Nah, sebenarnya rohaniah kita mati, kita tidak sedar. Ataupun rohaniah kita sakit pada tahap-tahap yang kritikal, kita masih tidak sedar. Nah, kita takut itu. Ya kan? Apakah mungkin begitu? Ya. Dalilnya umur 70 lebih masih karaoke, masih menari-nari dengan GRO. Tua-tua sudah. Kan? Nah, itu dalilnya kan. Itu baca lagi kan. Karaoke itu kan. Nah, 70 umurnya, 60 umurnya, tua-tua sudah semuanya. Nah, paling-paling muda pun 40-50 begitu kan. Nah, karaoke itu. Kerana karaoke itu karaoke untuk orang tua-tua. Jadi karaoke itu bukan untuk orang muda-muda. Kalau orang muda-muda tidak sesuai dengan karaoke itu. Nah, kan. Nah, ada faktornya, ada apa? Ada faktornya, gitu kan? Mungkin lagu-lagunya lagu orang tua-tua. Jadi menyebabkan karaoke itu dipenuhi oleh orang tua-tua. Nah, begitu kan? Nah, yang tua-tua bukan saja tua-tua, mau mati sudah. Kan? Oh, syok dia menari dengan GRO-nya dari Indun datang. Allah, Masya Allah, la hawla wa la quwata illa billah. Nah, itu dalil. Itu menjadi bukti. Bukti apa? Bukti orang-orang yang hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala binasa. Faham tak? Nah, sampai-sampai dia tidak punya rasa dan perasaan, tidak punya rasa salah, berdosa, mau mati sudah, dekat mau mati sudah atau apa, dia tidak rasa. Faham tak? Syok saja. Itu buktinya. Nah, mudah-mudahan ini tidak berlaku kepada kita. Kita mohon pada Allah Subhanahu wa taala sekalipun kita berdosa. Sekalipun kita banyak kesalahan, kita mohon Allah Subhanahu wa taala jangan sampai kita begitu. Janganlah kamu menyombongkan diri terhadap Allah. Nah, ayat ini berulang lagi. Janganlah kamu menyombongkan diri terhadap Allah. Kenapa? Kerana sifat sombong ini tidak wajar. Padahal dia merupakan perkara yang lazim berlaku ke atas kita. Ya. Padahal menyombongkan diri terhadap Allah Subhanahu wa taala
adalah perkara yang lazim berlaku, tinggal kita tidak sedar. Faham tak? Nah, itu saja. Kita tidak sedar. Kita tidak sedar yang kita sedang menyombongkan diri dengan Allah. Kita pinjam saja mata daripada Allah. Kita gunakan mata ini untuk bermaksiat kepada Allah SWT. Tidak sedar diri, nah sombong itu kan namanya. Begitulah hal-hal yang lain. Nah, orang bilang jangan tengok perempuan yang ajnabi, jangan tengok. Kau syok juga tengok. Nah, itu namanya apa? Itu namanya kau menyombongkan diri. Ya kan? Kau tidak sedar Allah sedang perhatikanmu. Kau tidak merasakan yang Allah Maha mengetahui apapun yang kau lakukan. Nah, itu kesombongan. Jangan sombong dengan Allah, jangan. Janganlah kamu menyombongkan diri terhadap Allah. Ya. Secara rohaniah maupun secara jasmaniah. Hakikatnya bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala adalah kesombongan diri kita. Nah, itu. Orang yang tidak solat sebenarnya mereka sombong. Kan? Orang yang solat tetapi tidak menyempurnakan ubudiyahnya, sebenarnya mereka sombong. Nah, itu berdasarkan kepada hadis-hadis baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, ya kan? Nah, salat pun masih ada kesombongan sekiranya kita tidak menyempurnakan ubudiyah. Nah, itu satu hal yang kita perlu belajar, ubudiyah. Ya. Jadi kamu orang semua belajar sudah, ubudiyah. Ubudiyah itu apa? Lama sudah aku tidak tanya Mizi. Kau pahamkah apa yang kau cakap? Pahamkah? Nah, bagus. Okey. Janganlah kamu menyombongkan diri terhadap Allah dan makhluknya. Dengan Allah pun kita jangan menyombongkan diri. Nah, dengan makhluk Allah Subhanahu wa taala pun kita jangan menyombongkan diri. Nah, kenapa? Nah, kita belajar sudah. Allah, ya. Allah menjadikan makhluknya sebagai alat. Ya. Untuk kita. Allah menjadikan makhluknya sebagai alat untuk sekalian makhluknya. Nah, kita belajar sudah itu. Ya, kamu orang ingatkah? Oi, ingatkah? Ha? Ingatkah betul? Nah, di mana kau belajar? Futhul Ghaib. Syarahan ke berapa? Itulah. Kamu orang tidak prihatin, tidak peka. Nah, yang penting kita belajar sudah, ya. Okey. Kita belajar sudah bahawa Allah Subhanahu wa taala menjadikan makhluk-makhluknya sebagai alat antara satu sama lain. Allah menjadikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai alat untuk menyebarkan risalah agama yang kerananya sampai hari ini kita menjadi Islam. Itu kan? Nah, kalau tidak Nabi itu menjadi alatnya, nah mungkin yang lain Allah SWT akan mengangkat menjadi alat. Khitabnya Nabi adalah Rasul terakhir sallallahu alaihi wasallam. Nah, dia adalah Rasul terakhir. Ya. Nah, kemudiannya Allah menjadikan hamba-hamba yang lain, makhluk-makhluk yang lain sebagai alat antara satu sama lain. Itu kan? Nah, alatnya kepada alat untuk Mizi bertemu dengan petunjuk Allah SWT ialah bangkil. Allah mengantar bangkil menjadi alat untuk Mizi bertemu dengan petunjuk Allah SWT. Bangkil pun pujuk-pujuk Mizi, ajak-ajak Mizi. Nah, Mizi pun meninggalkan dunia bonzanya. Kan? Dunia bonzanya. Dulu Mizi, nah bonza gelangnya, gelang. Apa panggil? Gelang kan? Bukan gelang, orang panggil apa? Bangle. No. Sampai sini. Rantai bangle-nya tu besar-besar. Dulu. Dia pakai overcoat saja penuh dengan paku-paku, tahu kah? Paku-paku. Rambut pang. Dulu Mizi dulu. Nah, bangkitlah orang yang Allah SWT memberi menjadikan bangkil sebagai alat untuk menemukan Mizi dengan hidayah. Nah, bangkil datang pujuk Mizi, cerita dengan Mizi begitu begini. Nah, Mizi tiba-tiba dapat kesedaran, kembali dia kepada Allah SWT. Menurut dia bangkil. Begitu bangkil ceritanya kan? Ya, okey, Pak.
Itu contoh, fahamkah? Nah, alat. Demikianlah yang lain. Siapa-siapa pun. Kan? Nah, dulu-dulu mungkin kita karaoke saja. Dulu-dulu. Nah, sekarang kita karaoke pun tidak mau. Nah, kita mau mengaji, mau belajar. Mesti dari segi proses perubahan itu mesti ada alat yang dihantar oleh Allah SWT terdiri dari hamba-hambanya kepada kita. Fahamkah? Nah, alat itu tidak semestinya manusia dengan manusia. Mungkin jin. Begitu kan? Nah, mungkin malaikatnya. Mungkin haiwan. Mungkin segala-gala mungkin daripada makhluk Allah Subhanahu wa taala. Nah, jelas ya? Itu kita belajar sudah, boleh tambah-tambah saja. Nah, justru itulah jangan sombong dengan makhluknya selain dengan Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita sombong. Ya, kerana makhluk itu saling memerlukan di antara satu sama lain. Sedar ataupun tidak sedar. Ya. Nah, kita memerlukan orang lain. Bahkan kita baca sudah, boleh tidak ingat di mana. Ya, kita nantinya jika mendapat syurga Allah Subhanahu wa taala, kadang-kadang bukan dengan sebab kita, tapi dengan sebab orang lain, doa mereka dan sebagainya. Itu kan? Nah, itu berdasarkan kepada hadis Nabi juga. Nantinya kita masuk ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita tidak sedar. Bukan dengan sebab baik kita, bukan sebab bagus kita, Pak. Bahkan kita tidak ada baik, kita tidak ada bagus, semuanya jahat saja. Tapi rupa-rupanya orang lain yang mendoakan kita. Rupa-rupanya orang-orang lain yang memberi kebaikan kepada kita. Ya kan? Orang-orang lain yang melakukan kebaikan-kebaikan dan kemudian dihadiahkan kepada kita. Nah, mungkin begitu. Nah, kita masuk ke syurga Allah SWT. Jelas? Fahamkah? Nah, sisi lain kita hidup, kita sebagai makhluk sosial. Nah, itu istilahnya. Ya. Manusia ini sebagai makhluk sosial. Nah, itu sisi lainnya yang memerlukan antara satu sama lain. Kita tidak boleh hidup sorang-sorang. Kalaupun ada cerita Tarzan tahun 1980-an, tetap ada Tarzannya adalah Barry Prima, seorang pelakon Indonesia, dan tetap ada couple-nya, Zila Jalil, pelakon dari Malaysia. Yang namanya Tarzan tidak boleh duduk dalam rimba sorang-sorang. Tahu tak? Aduh, ya Allah. Faham tak? Nah, jadi Atul, kau pikir aku tidak mau menikah, aku mau duduk dalam hutan sorang-sorang. Kau tidak boleh hidup, Atul. Percayalah cakapku. Kau tidak boleh hidup. Kau perlu kepada seorang yang lain. Tahukah? Faham tak? Nah, begitu, Pak. Kenapa? Kerana manusia adalah makhluk sosial dan kehidupan itu saling memerlukan, ya, dengan di antara yang lain. Nah, begitu, Pak. Nanti Mizi, sekarang pun kau perlu sudah Mizi kan? Mendidik saja kan? Sekarang pun mau menikah sudah kan Mizi kan? Nah, kau kasih betul, Pak. Kalau kau betul mau menikah, kami kutip duit seorang sikit, Pak, buat mas kawinnya. Bukan susah. Nah, Walid kasih kau 100. Nanti kita kutip-kutip RM5, RM2, RM3, RM10. Nah, kau boleh menikah, Pak. Mahar 200-300 boleh lah. Kalau mahar sampai 3-4 ribu, kau tak payah menikah lah, Mizi. Menikah di surga nanti sudahlah. Okey, Pak. Jadi, janganlah kamu menyombongkan diri pertama-tamanya terhadap Allah Subhanahu wa taala dan makhluknya. Begitu juga dengan makhluk. Nah, jangan kita menyombongkan diri. Nah, nanti mungkin ada perbincangan. Nah, orang itu sombong dengan kita. Apa yang kita perlu buat? Nah, nanti itu perbincangan dalam fiqh dakwah. Ya, dalam fiqh dakwah nanti kita akan ada perbincangan. Apa yang kita perlu? Kalau orang menyombong, kita macam mana? Begitu begini. Nah, itu diajar dalam fiqh dakwah. Fiqh dakwah. Ya. Okey. Jadi katanya, janganlah kamu menyombongkan diri terhadap Allah dan makhluknya dengan kemudaanmu. Nah, kau muda, kau sombong saja ya. Dengan orang tua-tua. Kau sombong saja dengan orang tua-tua. Kau putar alam saja supaya orang tua-tua ini buat kerja lebih. Kau pusing sini, pusing sana, pusing sini, pusing sana, ulat sini, ulat sana, kau hilang. Nah, tinggal kami orang tua-tua. Walid, Cikgu Subhi, tengah mati kami. Nah, kau sombong dengan kemudaanmu.
Nah, sepatutnya kemudahanmu itu disumbangkan, ya, disumbangkan untuk membangunkan hak-hak bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu Jul. Nah, aku marah Miziba, kan? Nah, jangan kita sombong dengan kemudahan kita. Lagi apa? Begitu juga jangan kita sombong dengan kekuatan. Nah, kita kuat sikit dari orang lain. Kita mampu lebih dari orang lain. Nah, kita sombong-sombong saja. Gitu kan? Nah, kalau banding dengan kami orang tua-tua, memang kami tidak kuat lagi. Sudah tua sudah, Mizi. Macam mana mau kuat? 3 selenden sudah. 2 selenden, 3 selenden. Tahu tak? Kalau bawa behu pun behu yang kuat. Bukan Walid yang kuat. Nah, itu bah. Kan? Jangan kita sombong dengan kemudahan kita. Kekuatan kita. Nah, mungkin huraian daripada kemudahan itu usia, gitu kan? Dengan usia kita, huraian daripada kekuatan itu adalah tenaga kita misalnya. Kan? Nah, jangan kita sombong. Begitu juga dan hartamu, jangan kita sombong dengan harta kita. Nah, kesimpulannya jangan kita sombong pada Allah, dengan sesama makhluk, dengan apa yang kita ada. Kenapa? Karena hakikatnya semua pinjaman daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, kemudahanmu pun pinjaman daripada Allah. Kekuatanmu pun pinjaman daripada Allah. Hartamu pun pinjaman daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, justru hakikatnya kita tidak memiliki apa-apa pun. Nah, mau menyombong buat apa? Ya kan? Kerana semuanya itu, kata musannif, kerana semuanya itu, apa? Kemudahan, kekuatan, harta. Nah, dia sebut sedikit saja. Nanti kita mau hurai panjang lebar itu terserah kita. Kerana semuanya itu akan merupakan penyiksaan bagimu. Semuanya itu akan merupakan, boleh menjadi. Kerana semuanya itu, apa? Kemudahanmu, kekuatanmu, hartamu, akan merupakan, boleh menjadi penyiksaan bagi dirimu. Nah, boleh menjadi seksaan kepada kita. Kemudahan kita boleh menjadi seksaan kepada kita. Ya. Kekuatan kita boleh menjadi seksaan kepada kita. Harta kita boleh menjadi seksaan kepada kita. Ada ulama yang mentahqiqkan perkataan ini dengan mengatakan seksaan di dunia dan seksaan di akhirat kelak. Nah. Jadi boleh berpegang dengan tahqiq para ulama itu. Syekh Said Ramadan Al-Buti pernah mensyarahkan Fathur Rabbani, ada kitab. Nah, dia menyebutkan sebegitu. Allah akan memberikan kepada kita seksaan di dunia. Dengan kemudahan kita, dengan kekuatan kita, dengan harta benda kita, dengan tenaga kita, dengan usia kita. Nah, Allah memberi seksaan kepada kita di dunia dan nantinya di hari akhirat kelak. Nah, jadi rasionalnya apa? Betul. Ya. Ada orang yang kemudahannya tidak pernah berhubung diri dengan Allah SWT. Kemudahannya penuh dengan maksiat. Kemudahannya terlibat dengan itu, terlibat dengan ini. Nah, itu ini apa? Itu ini. Syabunya, araknya, zinanya, macam-macam kemudahan. Kan? Masa muda. Kemudian kekuatan yang ada pada masa mudanya, nah, digunakan untuk hal-hal yang tidak menghubungkan mereka dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Masa mudanya dihabiskan macam-macam. Aku mau cakap apa? Aku tua sudah. Kan? Masa mudanya dihabiskan dengan berusaha untuk menjadi model seluar dalam. Jadi mau jadi model seluar dalam itu, dia perlu apa? Perlu sadu badannya, gitu kan? Nah, dia pun masuk gym. Nah, masa mudanya masa dihabiskan ke gym. Wah, betul begini, otot-ototnya, gitu kan? Nah, kemudian akhir sekali dia jadi model seluar dalam. Allah. Allah. Bukan masa mudanya menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, begitu. Dan akhirnya harta benda yang dia ada,
Tidak menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Harta bendanya pergi ke mana? Habis dia anyai. Di danau, dia anyai di Songkla. Kenapa? Masas kepala. Itu kan? Allahu Akbar. Dah mungkin begitu kan? Allah. Ini bercakap tentang apa? Tentang kemudahan, tentang kekuatan, tentang harta. Yang sepatutnya semua ini disalurkan bagi mendirikan, menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Sisi mana sekalipun. Nah, sepatutnya begitu. Faham tak? Jadi ambil pelajaran betul kamu orang semua, ya, kita semua. Nah, jangan kemudahan kita, kekuatan kita, harta kita nantinya tersalur kepada sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, nanti suamimu kaya. Nah, cakap dengan dia, hartamu salurkanlah sesuatu yang menghubungkanmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Bilang begitu betul. Bang, ku mau rantai. Bang, ku mau gelang. Bang, ku mau gelang kaki. Bang, ku mau gelang pinggang. Bang, ku mau gelang kepala. Jangan betul. Cakaplah dengan suamimu, salurkanlah hartamu kepada jalan Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu, faham tak? Kau pun serupa sila. Jangan kau paksa Jamal Pak Tongkol itu. Bang, aku mau subang hidung. Bang, aku mau subang itu, mau ini, mau. Jangan, bang. Jangan. Nah, cakap saja dengan Jamal kau ni kulihat uang banyak-banyak ini. Kau salurkan kepada jalan Allah Subhanahu wa taala. Kau pertahankan agama Allah. Kau menjaga agama Allah Subhanahu wa taala dengan hartamu. Nah, begitu. Faham tak? Kau pun serupa Mizi. Kau banyak harta, kau kira mau beli itu, beli ini, beli itu, kasih puas diri saja. Jangan, Mbak. Salurkanlah untuk menjaga, untuk kepentingan agama Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Okey. Supaya apa? Supaya semua itu tidak menjadi penyiksaan bagi dirimu. Nah, penyiksaan berarti sesuatu yang membawamu kepada kesusahan, kepayahan, kesulitan ketika hidup di dunia dan ketika di hari akhirat kelak. Nah, itu maknanya. Sementara Allah akan menyiksamu, Nah, ini satu amarannya. Sebenarnya amaran ini bukan datang dari mursyid kita. Amaran ini datang daripada Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran. Dan Nabi SAW melafazkannya, menyebutkannya menjadi hadis sebahagian. Tentang apa? Tentang Allah Subhanahu wa taala akan menyiksa kita. Ya? Sementara Allah akan menyiksamu sebagaimana siksaan yang diberikannya. Sebagaimana siksaan yang diberikannya kepada orang-orang terdahulu. Seperti Allah sebutkan di dalam Al-Quran. Ya? Sebahagian daripadanya menjadi kisah yang wajib kita beriman dengannya. Ya? Sedangkan kisah itu menjadi bahagian daripada kandungan Al-Quran. Ya? Kisah Fir'aun, kisah Namrud, kisah Nabi Ibrahim, semua kisah-kisah yang ada di dalam Al-Quran. Nah, terkait dengan apa? Terkait dengan Allah menyiksa sebahagian daripada kaum-kaum terdahulu kerana mengingkari Allah dan mengingkari nabi-nabi, rasul-rasul yang dibangkitkan di kalangan mereka. Nah, jadi kita dengar saja kaum Ad, kaum Samud, kaum Madyan dengan dalil alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhatil imad alladhi lam yukhlaq mithluha fil bilad wa samud alladhi wa samud kaum Samud wa samud alladhi najabu as-sakhra bil wad wa fir'aun dzil autad Fir'aun. Nah, semuanya ada di dalam Al-Quran. Allah mengisahkannya, menceritakannya bagaimana Allah menyiksa kaum-kaum terdahulu, ya. Dan hal yang sama boleh berlaku kepada kita. Nah, Allah boleh menyiksa kita dengan kemudahan kita. Allah boleh menyiksa kita dengan kekuatan kita. Allah boleh menyiksa kita dengan harta benda kita. Kenapa? Karena itu semuanya hak Allah pada hakikatnya. Dipinjamkan saja kepada kita.
Dan sesungguhnya siksaan Allah itu amat pedih dan menyakitkan sekali. Sesungguhnya siksaan Allah amat pedih. Takutlah. Dan menyakitkan sekali. Justru takutlah kita kepada Allah SWT. Ya. Takut Allah menyiksa kita ketika hidup di dunia lagi dengan kekuatan kita. Dengan kemudahan kita. Dengan harta benda kita. Dengan tenaga kita. Dengan usia kita. Ya. Allah menyiksa kita ketika di dunia lagi. Apalagi di hari akhirat kelak. Mudah-mudahan Allah mengampunkan kita semua. Mudah-mudahan Allah melimpahkan rahmat kepada kita. Memberikan kepada kita kekuatan untuk melakukan kebaikan-kebaikan yang menyelamatkan di dunia dan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Nah, kita berhenti di situ. Kemudian kata musannif, celakalah kamu. Wallahu a'lam bishawab atau kama qala. Ada soalan yang perlu dijawabkah? Tiada. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. أقم الصلاة.